Happy Mother's Day jotono no, tini khe Mother's Day. Hwnkhe Mother Day to sob somoi ni wngo, chwng to tabuk se torwi se saimano Mother Day rok. Hwnkhe ang to muitu se kwrwi, ani chwrai se school o thangwi ni khe mane ani banta card swnamwi tongphai, bono school o ma khlai, mane jar jar buma rok ni banta card ma ready khai bo, hwnkhe bobo khlai tongphaikha, hai wngwi se ang muitu mano hwnkha. Hwnkhe iko obo khe gulab se bo miya pairwkha, gulab pairwmani rose, miya bo hwno mama gulab paina paina hinwi kapsukha. Hwnkhe thangkha o bini logi, hwnkhe bono choice khai pairwkha, mama obo nadi nwng obo naithokjaknai hwnkhe. Tai tamo sanai jotono to sijak akujak borok mang se haya diba, aboni bagwi jotono try khaidi nijini buma buphano, nijini khas khai nijini bumano happy tonani. Tangkha buma, nini buma, atam nini buma joto buma wngnai tei je buma wngnai borok jotono bwsani bagwi onek mehnat khaio, onek kosto khaio. Jemon ani ama ang nugo chwrai phaising simi bwswk kosto khai ano pusikha. Ediba hamya chaya joto chwrai rok to chwrai phu bwswk se hamya chaya. Ang jemon ang tam khe tei bujisi ang chwrai wngkha, ang tei saimankha tangkha ang chwrai aswk mane aswk mu chwrai phuru aswk. Tang sini sori hamya wngo ta, hwnkhe bono doctor o talangnani niji chaya karwi, mane bono niji chai tong phuru phano bo kum kaisa wngkha khe aboni khibiwi khachigwi thanani, boni bagwi joto kisu khlainani, hwnkhe boni bagwi nijino sacrifice khainani, nijini muchungma akonma rokno onek khibiwi akowi, tini aswk jora ang sai mankha je buma bwswk bwsani bagwi kosto khai, jeswk buma hamya phano 9 mas, 10 mas bokhokgo bwsano tonwi achai rinani kom diba, hai diba, aboni bagwi jotono Mother's Day ni, jotono happy Mother's Day tai, tinini, suru tinini kok ya, sob somoi no try khaidi je bumano at least kisa kisa phano kok rok khwnai khuchi khe tonani. Hwnkhe ang to a din rok lai phaikha, aboni bagwi ang teibo mane wngkha saimano tei je bumani important bwswk. Tei kaisa kok norok wngwi tongkhana o bwrwi vlog vlog khlaiya, borok thangkha hinwi. Vlog khlainani no hai, mane time maya hai, bwtwi khe jani time maya wngwi thang sai simi, aboni bagwi vlog khaijaya, tamo try khainai to hinwi sao, aphano kok torwi mai to mane vlog khlainai no ang hinwi tongo uansugwi. Aboni bagwi jotono no ani vlog nai tongnani, continue khe ang bai logi ri tongnani ani vlog nai jotono no hambai je nai tongnai rokno. Hwnkhe Mother's Day ni vlog no nai hinwi tongo ang. Hwnkhe naigwna kho bahai khe tamo khe wngkhono kisa kisa ongkhor ongkhorjago, haphano vlog rok se khlaini muchungya, khlaiya tei khlaiya tei. Hwnkhe tei kaisa khe norok bahai tongbai, jera ani vlog nai tongnai rok kwtal phano nai tongnai subscribe khaibaidi. Hwnkhe aswkno norok logi. Yang phone o khe sal chokna, yang reality go khe aswk hor, hor khe jasa hor. Mane khe 6ta. 6ta. Ani papa tini ano gift pairwnai. Mama, rose no le toyo se ba tono hinkhe bo glass o tongnai. To naigwna kisa glass o tongnai. Amo bisi bo meri dost ko bo rose no bo. Tabuk khe Orion shop ni thangwi tonglaio chwng. Ani chwrai wngkha pairwna hinwi, khum pairwna hinwi Sukuntala market gana o himwi tonglaio tabuk. Cholo choice khai oro. Choice khai. Bobo, kon se wala? आपको जो पसंद है ले लो। Je nini choice nanai. Sundri, একটা কত করে? হ্যাঁ? Wah. 40 rupees mo. Rwnai sadi 40 rupees ni rwnai da. Abo a kotor da nana. Eko barjak ya sina di baba. Abo bele barjak. Choice khaidi bo tangnai. এটা কত করে একটা? Obo. এদিকে কত? হ্যাঁ? 30 টাকা কোনটা কোনটা আছে? হ্যাঁ? 30 টাকা কোনটা কোনটা আছে? French fries ni kobor. Tamo. Tamo omo day tongo bwla, kaisa tamo jani Father Day. Oh, ka. Ano wish de khai khe se wish khai. Mom, to phano Mother Day phai ko bla, bo 10 to si phainai. O nwng muitu tong, ang tang gift rwnai, promise khai. Ang nono kaisa flower khe. To kaisa bahai mera. Ano ri pai di. Promise khai pa? Ano tani ri pai ri, ri pai ri ya. Tam pai nai kai? Kaisa chocolate. Tu tang chocolate che hang to papa, ano ri kaisa pai ni rang bai one piece ri. Da promise. 20 teka ni. 500 ni. 500 ni ya, 1000 ongnai. Do, do, do. Promise khai. Pai di, promise khai. Hingke nang Children Day phuru nang ano kaisa toy pai rwnai. Yes, promise khai. God promise khadi, God promise khadi. Are God promise khadi. Tam hwno, nwng toy thwngnai hai de nwng chwrai bwsa da. Nwng God promise khai ka. Hingke ang bo nono 12,000 ni God promise khai ka. Mother Day 10 tarikh o phainai ma tini saibai tongdi. Muitu tongwi. Mother tini nango. Mother Day ba ano kiru popai khe jon muitu tongo di Mother Day. Ano muitu si kwrwi na. Ani panda surprise, surprise banai ja. Bwrang tikla ko chup nai di, bwrang tikla ano rutino. Are riya. O riya riya, naya, muni ra. Ta, ta khari. O, che, che, thik ache. Hwnkhe tini khe bono boro bongni school o salaina, aboni bagwi bo muitu man tikata, hwnkhe ano sa tikata. Tini tam de mama ni chung angla saisi maya. Rogoi tongmo se bwkhani ulta pulta wngkha. Bono muchungmani ta bono mai. Bono mai chanai tabuk chwraino town school. Haiya. Mobile se kwlai thango. Hwnkhe mai charinai bono tabuk. Mai chariya kubuni sarigo master tongo. Hwnkhe ani bai phainai, ani bai mane ani jethani bwsajwk da bo bai hwnkhe temo thuna muchung jangkha mokol kuto tau se tauni phaio ani ton logi o bo tini churi paio. Kulni da Sem Sundoro. Hwnkhe aro bahaino Sem Sundoro kwmani rok paikha treat kaham khaijago, jemon sorbo rok khainwi, twi rok khainwi, gono gono swngpaio, nwngnai da hinwi kisa por kisa kheno aram nangjagwi phaikha. Mama nini bagwi Mother Day ni bagwi mobile ni. Om da Mother Day ni bagwi bani menne. Mama ang speech khai do. Mo nwng ano kono siki phuri ya. To, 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 to. Ang khud speech bani khata. Do, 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 thik ache. Oi, asa kaham kaham. Babri. Mother, you try to work hard for me. When you will get sick, I will take care of you and give you medicine and take care of you. I love you. I will work hard to be success and grateful. Thank you. Thank you, advance happy Mother's Day ni bo ano school o tini banaimani phungno baba happy Mother's Day hinwi swijak. Thank you. Te ang no speech. Pura speech bo khe banaijak. Sab banaikha bo nwng niji saichung. Nwng ano kunu pori siri. School tini obo da nwng theme da tong kunu. Buj buj da joton khlai le. Twi twi phai da bono ani papa hai khai. Hinkhe ang speech khaina do tek bar. Da, da, da. Mother, you try to work hard for me. When you will get sick, I will take care of you and give you medicine. Take care of you. I love you, Mom. I will work hard to be success and grateful. Thank you. मैं दिल्ली पे काम करूँगा। To muya bangsu swnamnai dek ready khaijak. Bangsu swnam. Amo se pogwi bosok sa swng narwkjak le adala. Chaya baluk khabole pokhata. Obono tabuk tini horsa tonai. O, saimaya ko koito phaino baba. Phainai bo, dotin phainai hwnma kok. Ang sajani sargo private tong hwno. Lugui, bo buisa, bo somna rwjakliya. Bomtok, obo hwnkhe tamo tamo. O muya hwnkhe makheno basu sajak muya kaske bomtok gwnang. Aboni bagwi pura bwsra moto jang twi studio ko tibani. Iko hwnwi khe tamo sana. Motok, bomtok tongo bisi hinwi khe. Obo ang wngkhojak ta. Twi tukuya ui no hela pha tang twi tukuna bo paikha se. Bwsa bo school sok paiya kho. Wngkhojak. Khwna khe chai manai tini hor tabuk to chomwi rwnai. Tabuk som thangkhe tamo sanai khwna khai. Chai mansinai khwna borok wngkha songano. Tini ani mwnai song khwna phaidi hinwi sakhe bono chana bagwi borok waisa ma chaya kho. Muya bangso rok. Ang bosok se narwkjak. Khwlai twi bai somoi rinai. Somoi tini salsa tonwi rwgwnai. Ei ani bel paimani se chajakliya. Aboni tini ton thangkhe khwna khe chasinai ta. Songwi. Tei bisi rwna nangya. Muya kobol dorop hwnkhe nungo. Iko han parani sobri thalik sobai man chajakya. Kisa se chago ani bwsa. Ui, obo hwnkhe ang oro paimani wngkha ta hwno bo kaisa mosla. Mairum khuluk tongma. Ang fridge o kisa phano jaga kwrwi kha manwi bai manwi. Manwi bai manwi. Iko oro khe bo roti. Oro khe bo wngkha tamo roti mane obo kaisa phano jaga se kwrwi khe. Tabuk khe ready wngjak, ani chwrai khe already ongkhorjak, park o thana hinwi. Nini bai paikha. Ongkhornai tabuk. Hwnkhe Albert Park o ang bo waisa phano thangya kho, hwnkhe ani chwraini tini khai sarigo tuition kwrwi hai khe to daily tuition tongo, aboni bagwi bono kisa berwi naigena hinwi thanai tabuk. Ani bai ni bwsajwk tongo, bo masa khe ani bai tongo, masa thana hinwi, masa khusi wngjak thangya bo chol chaboni kapmani. Chap, chap, chap. Jaga tini bai pai pai. Ani chopol kai. O ma, chopol kaisa nogo hapai. Ba, toko. Dukan rok sima kwrang nai, en para bwkha khe watwi se wai tong kha, hini sahoro andolo. Sino to watwi no watwi ya. Dukan thik khe sima kwrang nai. Abo khe wngkha wngnai. Kwna chini photo. Family photo. Ri rok bo baira sijak koi khe mani ranjak tongo, aphuru kwlang bai khe tabuk tei ranjak rok kha. Ani chabi o jaga, iko jaga tongo, iko jaga. Haiya khe o swkang khe chabi kwmaui chabi ma naitugmani. Ang je jaga phan phai tong chabi oro ma tongnai, ang aswk pokjago tabuk. Kubuni borok masa o swkang ano comment khaio nini bwkhanai kwrwi kha da hinwi, bwkhanai kom wngsuk o jaga o. Bwkhanai kogo twi bo, ta iron kwrwi kha, pura pura thapra wng gana aboni bagwi. Mama, tamo ni? Nini moile phaite phaite bo koichang no saijama. Park o bo borok bangmani, tamo andar gundra chwngno borok bangmani park o. Mama songda? Oh, phainai yang saka guri phaigana tu. Buya? Ha? Twi kha. Borok bangma se tini koloma se bui beraina phaibaina. Kolomani tini kisa sal thanda hinwi bwkhani khenklai phaijakha. Nini dol tini moji chaya kisa phano. Borok bangma naigini, oh, nugwi. Aswk borok kwbangma.